mae fe'n anodd pan chi'n meddwl bod chi'n edrych ar farwolaeth. Dal nawr, sa'n rili gwybod beth ddigwyddodd i bawb allan star. Emyr Jones ydw i, dwi'n 29 oed ac yn dod o Aberdâr, a fi oedd un o'r rai cyntaf yng Nghymru i cael Coronafeirws. Mis Mawrth blwyddyn diwetha oedd hi reit ar cychwyn y pandemig, o'n i ffwrdd yn gweithio dy cwmni lan yn Gogledd Lloegr, clywed dros nos falle bod Boris am cau'r theatre. So dyma fi jyst yn mynd adre a jyst yn dechrau cael poen ar ymhen, meddwl dim byd amdano fe. Codes i'r bore wedyn, oedd y poen lot o waith. O'n i'n jyst dechrau chwysu, a wedyn dyma fi jyst yn dechrau teimlo fel bod rhywun yn sefyll ar top fresti, a jyst yn teimlo fel bod popeth yn mynd yn llai yn y byd, a teimlo fel o'n i'n gallu actually gweld y lliwiau mor dda mewn ffordd. Ac ar ôl i doctor wneud cwbl o profion arna i, oedd hi hefyd yn teimlo mai jyst bach o asthma attack oedd e. Nath i wneud prawf Coronafeirws arna i ta beth, so es i'n ôl adre. Ond dros nos es i yn waith byth. Gathon ni galwad wedyn y bore wedyn, dweud bod y prawf yn positif, ac i fi a mam trial fel hunan yn ysu. Wedyn jyst y nos yna, es i yn unconscious yn y nos. Mae ambulance yn cyrraedd tua 3 o'r gloch, 4 o'r gloch y bore. A mae dyn yn dod mewn i'r tŷ, mewn siwt hazmat. A'r peth cyntaf dwi yn cofio, a actually halodd bach o PTSD arna i. Am wythnosau ar ôl, oedd codi yn yr ysbyty, oedd fel pob dim o mygydau a stwff i wneud â ocsigen ar nghorff a'r mhen i a stwff. A pethau'n checo'n nghalon i. A dyma jyst rhywun yn cymryd gwaed allan o'n fraichi. Ac o'n nhw mewn siwt hazmat, a oedd e jyst yn ofnus. Yn edrych o gwmpas oedd neb arall ar y ward ar y pryd. So oedd o'n teimlo fel fi oedd yr unig person yn y byd ar yr adeg na. Oedden ni ddim really yn gwybod yn y byd. Yr unig peth o'n i'n gwybod oedd beth oedd yn digwydd o fewn y 4 wal yn yr ysbyty, really. O'n i'n dechrau clywed sybrydu bod pobl yn marw. O'n i'n dechrau clywed sŵn am mynd i'r trydydd llawr. Ward ICU oedden nhw wedi creu, basically, intensive care, lle oedd pawb yn mynd ar ventilator. Mae fe'n teimlo fel bach o taxi rank. Mae'r peth odd ma'n dechrau ddigwydd, mae gwely yn dod mewn, mae person ar y gwely, wedyn maen nhw'n cael eu llusgo i ffwrdd, ac yn amlwg maen nhw'n mynd lan star. O'n i'n meddwl bod fi'n aros lawr fan hyn, ond apparently mae pawb fan hyn yn mynd lan star. A wedi jyst yn cofio un diwrnod, dyma fi'n codi, a gweld rhyw 6 gwyneb o gwmpas y gwely. Falle bod pethau wir yn mynd lawr y stryd anghywir fan hyn, ac oedd dim byd o'n i'n gallu neud, chi'n gwbl stuck, a jyst mewn cymaint o ofn. O'n i dal ffili siarad go dda ar y pryd, so oedd dim unrhyw gwybodaeth da fi, achos oedd neb da fi i allu gofyn be'n union oedd yn digwydd. A wedyn, dyma'r doctor yn dod mewn, oedd e jyst i weithio fi bod nhw wedi cael cyfarfodydd am mynd ar y ventilator. Pwynt e oedd bod cael pibell lawr y llwnc. Mae fe'n mynd i newid bywyd. Falle'n byr dymor, falle'n hir dymor. O'n i ar reit cychwyn gyrfa fi. Mae fe'n dewis allan o nwylo i yn amlwg, achos o'n i really ffili siarad, o'n i ffili neud unrhyw penderfyniadau. Nath hwnna really upseto fi. A chi'n dechrau meddwl am fel popeth chi heb di gyflawni, dwi'n meddwl. Y pethau oeddech chi eisiau neud, y pethau oeddech chi eisiau dweud. Chi'n mynd i rhywle really dywyll, really negyddol. Mae fe'n anodd pan chi'n meddwl bod chi'n edrych ar farwolaeth. Dal nawr, sa'n really gwybod beth ddigwyddodd i bawb allan star. A fi jyst yn cofio codi, so rhaid o'n i di cwmpo i gysgu. A wedyn sylweddol oedd yr ocsigen off yn rhwyni, off gwyneb fi. So dath nyrs mewn i checo gwaed, a ddudodd hi, ni'n mynd i trial ti am y diwrnod off yr ocsigen. A gos mae fi'n gweithio, gei di mynd adre fori. Ac o'n i jyst teimlo fel torri lawr, really, achos oedd o jyst mor gloi. A dyma'r dyn yn mynd, you've had a bit of flu, have you, boy? Oh, there we are, you can have a bit of hot soup now. Oh God, mae pobl dal i dadle bod y peth mae
yn digwydd. Waw.